Phaibai chwng yak kotor khe tini naithok tangna. Okay. Okay. Kebengmungni bisingo chwng joto pal khe chaitokmani bagwi, norokni phan manwi chaitokmani bagwi, chwng solaiwi tini chini agri office tongmani chikon tete, mo block ni office kwcham tongmani, aro tongmani no chwng tabuk 2 koti 25 lokho rang swbaiwi dutala mwchang riwi chwngsacha khaiwi Lamai jila rok chwng agri superintendent office tangwi tongkha, norok chwng nukha na. Phainai 2026 ni February talono mono pai complete khaiwi o program no phiyogwi rijaknani kok tongo. Motwi yahaino chini Ramchandraghat Bidhan Sabha Kendro o jotono chaitokbaimani bagwi chini rajnitik kwbangma rong tongwi mano. Ahai phano ang ma bolaio, ang kwbangma jagao sao. Chwng oro o colour no koklaiwi chwng thansa khe samung tangmani bagwi, kok baksa khe samung tangmani bagwi chwng tini kwbangma samung no chini Ramchandraghat ni bagwi tanglai mano. Aboni bagwi ang chini borok gwnang Takhuk Prashanto Debbarma, Surojit no khobwi jotono no ang belai khe hambai mario, tamni hwnkhe khe chwng kebengmung kwrwi khaiwi oro samung tangmani bagwi. Chini Podobi block ni joto line department officer rok tongo, borokno bo hambai mario, tamni hwnkhe borok bo belai khe khatungwi chubawi samung tangmani bagwi. Kwbangma jaga kebengmung achaio, a kebengmungno chwng koklamni bisingtwi khe sokomorwi no tini bwswk jora chwng. Tini agri office, bwskango chini fishery office ni proposal khaijak. Chini bwskango chini oro current department ni kotorno monalo achukjak. Obono bo bini proposal rohorjak. Oro kaisa chini Ramchandraghat o kotorno kaisa somosya hwnkhe khe chini oro jaga kwrwi, jotono forest department wngjak. Kaisa kaisa chini Podobi o tabuk market na thangkha hwnkhe jaga kwrwi. Chini already agriculture department ni Sonkhola o tabuk market prai 2 koti taka ni market tabuk kwsao tender complete. Chini benefit khlai, obo chengnani kal suru khlaiya. Tarpore chini Hasing chini director sahab no ang belai khe hambai mario, chini Baijan Barbi market abo sanction wngwi thang tongkha. Bwswk tongthokmani kok. Podobi ni simi chini no bertham jora lama kinaro dutala market rok. Oro phalnai painai chini Tiprasa rok petrol pump rok wngkha, tabuk hotel wngwi tongo. Bwswk mwchang, bwswk naithothok no school chini Baijan Bari dutala tin tala thangwi. Hospital tabuk boundary ribai khe mwchangwi rikha. Thana kwrwi bwswk bosor wngkha. Tini chwng thana mankha. Boundary miya ang jokhon DGP bai salaio, bo ano sao, "MLA sir, apni je boundary khainani ang bai khe bising abo approve wngkha," hinwi ano sao. Omtwi khaino chwng kwrwk kwrwk khai chini Ramchandraghat no teibo chwngsacha teibo mwchangwi ma tisanai. Chwng already chini kwbangma proposal ni bisingo chwng mansugwi mass light tabuk kotor kotor khai kairikha, age chwng aguli rogo nukmani, tabuk chini Ramchandraghat o, tabuk chini Baijan o kwbangma amchaio chini Ampura o, chini Boro Moidano, chini Ratanpur o mass light tabuk achugwi tongo. Bwskango sub zonal wngwi thangwi Ratan Pur. Omtwi kheno twrwk twrwk khai bwskang salo develop khainani bagwi chaitok. Chini oro Girls Hostel Planning Department ni tongnai ang proshno bo rikha Bidhan Sabha o chini baijak obo sanction wngwi tongo. Koyekdin bisingo chini Eklavya prai complete ni dige thangwi tongo. Eklavya admission abo bo bwsanai. Boys Hostel lama kibaro nuk khna norok naithotok khaiwi Chief Minister khaiwi. Ka omtwi khaino chini jottoni thansa khe chubalai tongkha khe chini bukung bara Tiprasa amchaini hamari bwskango teibo kai mano. Chwng agi aguli bothani kakai logo, kha belai khe yogo. Buini dophani borok simi dalan tisajak, dalan ek mala khai. Tabuk chini Ramchandra Ghat, ang buini elaka kono saliya, chini Ramchandra Ghat elaka rogo lama tei budi nukha kakai dotala rok mwchangwi nok rok tangjak nukha, glass bai thepajak nok rok tangjak nukha, bwkha belai khai tongthogo, bwkha belai khai mane hamjakmani man tamni hwnkhe khai chini borok rok bo tabuk twrwk twrwk khai yapri rwui kuchugo kha. Chwng naio, chini oro tini director saheb tongo. Ang appeal khainai, chini oro kaisa agri subdivision nang. Chini Poddo subdivision. Kwbangma office general elaka man. Kintu chini Tiprasa amchaio khe office rok kwrwi. Aboni ang bo chaitoknai, director saheb ni thani bai appeal tongnai, chini oro kaisa agri subdivision wngnani wngthun. Karon DWNS ni kaisa subdivision ni bagwi ang Bidhan Sabha tisakha, hoito agami dino abo phainai. RDD department Teliamura tongmani division, abono khagwi, paya khagwi twi thwikha. Borok mane Chief Minister ni thengma ba bini hostokkhep bai chwng abono swkagwi twi mankha. Tabuk chini Poddobil, chini Ramchandra Ghat ni gana o district hospital wngwi thangkha. Chini Poddobil ni borok rok, chini Ramchandra Ghat ni borok rok tai aswk hakchalo thangna nangkha. Obono o district hospital no oro khlainani bagwi tamo jaga tongkha? Dolabil o onek hai, onek sorojontro khlaikha. Tarpore haino chini RD ni subdivision office, pura deso twlanani bagwi chaitogwi meeting khailaiwi resolution kaisa pass khaikha, chini borom gwnang minister ni uposthite jotto soi khaikha. Hai chini abo bo chwng Dolabil o khlainani bagwi tabuk jaga rok jotono thik wngbaikha. Wananani kwrwi. Omtwi khaino ontoto seklai twi soton lai phano. Chini Ramchandra Ghat kuk maya phano Ramchandra Ghat ni kinaro chwng tubunani bagwi chaitogwi tongo. Chini oro forest ni subdivision office agi chini oro tongmani chini Poddobil o no. Abono phaiywi plan tongmani. Obono tai se chwng tabuk chini Poddobil o tubunani bagwi obo chwng chaitogwi tongo, ebong chini borom gwnang minister bo sakha, sir, nini Poddobil o agi je office, aro no chwng tongnai. Hingkhe abo twi kheno chwng twrwk twrwk khai chaitogwi tongo. Omtwi kheno taklai chwng baizar no market agriculture department hwnwi mankha, agami dino chwng Ampura chini Poddobil ni jaga lama kinar jodi chwng jaga mankha hingkhe Poddobil o chwng khainai. Mwchangwi o lama kinaro o joto jaga o no jodi market khai khe khai chini Tiprasa rok bekar rok borok rok baniya khlaiwi swngcharno chalok mano, swngcharno chalogwi mano hinwi ang kha khlaio. Hingkhe aboni bagwi chwng twrwk twrwk khaiwi bwskangni salo chwng thansa khaiwi chini hamarini chobao, hamarini lamao chwng ma himlainai. Oro kaisa ang tini nukha, total je ha tongmani bisingo chini oro prai 12,000 ni something kisu ha oro acre wngwi tongo. Aboni bisingo prai 8,000 no forest land, forest land se oro bango. Ahai phano chwng oro bibhinno patta manmani bisingtwi chini forest land o chini bagan khainani chini phan manjak tongo. Aboni bagwino koinai chwng proti bosor no nugo Gonda twisa o Mango Festival nugo. Aroni borok rok thaichuk kai Agartala phatai no taklai asta borok bo boni festival chini Ramchandra Ghat ni, chini Asrambari ni lukurok bo jodi chwng chaitok lai khe, khasik rok kainwi bagan khlaiwi chwng jodi oro bo jodi khaima khe, chini oro bo kaisa chwng festival khaima khe, tabuk chini paithak ang bono sanai, chini director sir no ang belai khe appreciate ma khaio, bo je oro bo palm oil kainani bagwi je samani, kubui no ang jokhon baire tongo palm oil kainani nugwi phaikha, market khaio, kintu machine kwrwi hinkha khe o palm oil kainani kunu bagwi jehetu oro government assurance rikha je oro tabuk palm oil machine aswk sinai, chwng palm oil khaimano. Khub belai khe market khaio. Bono o bini bwthaino wak rok khub chao. Hinkha khe khub product kaham ang Bangladesh no nugwi phaio, forest department no khaio, khub bwthai khaio. Bwthai ekdom chali chali khe khaio. Hinkha khe obo bo chwng aboni bisingtwi bo chwng chini nukhungno chwngsacha khai tini ajinani lamao chwng wngwi mannai. Paithago obono ang ma bolainai je agriculture department oro ang MLA chongmani ulo ebong chini agri superintendent Chandan Babu oro phaimani yagulo mwswk khe oro Poddobil block o manwi bakjakha ang ma bolai. Ang kwbangma MLA chini tongo ang salai. Kwbangma borokno sao, chini kotor swngmaya sa, kaka chini kotor swngmaya sa. Ang onek borok bai sao, Pathan bai bo salai, Philip bai bo salai, kwbangma borok sao, chini khe swngmaya bwrwi mwswkni rok. Oro tini bakjakano Facebook o ri rijak, nukhai borok sao, phone khaio, ba nirok bwswk mankha sa. Hinkhe ang sakha, norok bo chaitokdi, norok minister bai malaidi, chithi sidi, kok salaina nangnai. Miya tei kaisa khusini kok, miya Tinkurai khorok 7:30 o ano phone khaio. দাদা, আমি একটা জরুরিতে আপনাকে ফোন করছি। বলুন। একটা আর্জেন্ট, আপনি ওপেন জিম করার জন্য আপনি কালকে বা পরশু দিনের ভিতরে একটা জায়গা ফটো তুলে আপনি আমাকে পাঠিয়ে দেন, আপনার এখানে একটা জিম হবে। Chwng tini chini social worker rok bai salaikha, ani office o. Chwng abono rinani bo jaga thik khaikha, bwkhao songna aro bo jaga rinai, jeta chini Baijalbari ni school ni bwskango je lama kinaro hostel ni bwskango je khali jaga tongmani, aro jodi chwng naithotok khe gym kaisa open ri khakai, ebong abo road bo sai, ebong chini borok gwnang minister bo sao lama kinaro ri khakai, motamuti chwng naithogwi thangnai. Omtwi kheno chini Ramchandra Ghat, Poddobil ni simi Beltham jora lama kinaro o chwng Shillong rogo thangkhai, Guwahati rogo thangkhai, ba Dehradun rogo thangkhai lama kinaro sohor chikon chikon wngma nakhai. Chini Ramchandra Ghat bo sohor hai khe thangwi thango. Naithok bwswk sawino tini oro joto phainai officer tai chini lukurokno ama hamjakma tei kha kaham yaphari ani kokno swtwi no bwskango Ramchandra Ghat ni hamari teibo bwskango ang.